Ini dia pesawat penumpang terbesar di dunia, Airbus A380-800. Airbus A380-800 adalah pesawat dua lantai penuh pertama di dunia. Dengan panjang hampir 73 meter dan lebar sayap 79 meter, pesawat ini bisa mengangkut lebih dari 800 penumpang dalam konfigurasi ekonomi penuh. Ditenagai 4 mesin, A380 mampu terbang hingga 15.000 km tanpa henti. Sejak debutnya pada 2007, ia menjadi simbol kemewahan dan kenyamanan di langit meski produksinya berakhir pada 2021. Kalau punya kesempatan, mau duduk di lantai atas atau bawah,